þetta rosalega hættulegt að þú er alltaf að þagga niður ofbeldi út af ótta við að vera kallaður rasisti. Menna, sko, ef þú segir bara satt frá hlutunum eins og þeir eru, hvernig getur þá verið að beygja það út frá einhverju agenda? Já, þetta er góða punktur og sem að ætti náttúrulega að vera það sem við erum að fara eftir. Já, út af því að ég var að horfa á myndband, ég fattaði ekki sandaði fyrir þáttinn. Það var myndband, það er strákur sem er frá Jemen. Ógeðslega flottur strákur sem að kemur öllu svo vel frá sér. Hann var flóttamaður í Svíþjóð. Þangað til hann áttaði sig á því hvernig hlutirnir voru í Svíþjóð og hann vildi ekki vera þar. Af því hann leiði eins og fyrst þegar hann kom í flóttamannabúðir, leiði honum eins og hann var komin í höfn fyrir ISIS. Því þetta var fólki sem hann var að flýja, basically. Og hann kemst náttúrulega upp með að því hann er sjálfur frá Jemen með að segja kannski svona svolítið bara réttara frá, basically. En þetta er alveg ennþá meira að segja, þú veist, í Svíþjóð sem er rosalega, það er rosalega mikill eða bara svona útlendingahatur í Svíþjóð út af hvernig ástandið er búið að vera. Og þar er til dæmis ekkert talað eins og hann var að tala það er eitthvað til sem heitir balkongflikkur. Þú veist hvað það er? Það er ógeðslegt fyrirbæri. Það er það eru unga stelpur af sem að verða fyrir heiðursofbeldi eða það er stelpur sem í áhættuhópi að verða fyrir heiðursofbeldi sem allt í einu detta fram á svölum. Þetta er svo algengt að þetta er nafn yfir þetta. Wow. Já, þannig að þær hafa framið einhvers konar heiðursbrot og detta fram og það er bara því balkongflikkur þýðir sem svalastelpunar. Já. Það hefur að mér vitandi enginn verið saksóttur fyrir neitt sem tengist því. Og þar er ekki einu sinni, þú veist, hann var að tala þetta og hann er reyndar búin að, hann er ótrúlega flottur þessi strákur. Hann var að berjast fyrir rauninni ástandinu í Jemen og núna er hann að benda á, þú veist, hvernig vestræn lönd eru basic, að því að það er ekkert shifting process, þú veist, það er ekkert síðað út eins og sér. Nei, ekki nei. Og hann var að benda á það, ef þú getur farið heim til þín í frí, þá ertu ekki í hættu á ofsóknum. Þá ertu ekki flóttamaður. Og þegar Svíþjóð flóttamenn fara reglulega heim í frí oft, sko. Þannig að þetta er rosalega svona, hann vill meina þessi, þú veist, í Svíþjóð sé verið að taka inn bara alls konar fólk sem ætti í rauninni ekki að vera þar og þetta fólk sé ógn við aðra flóttamenn. En þetta þrífst í þöggun líka, því þú veist, það má ekki vera rasisti, það má ekki segja neitt. Þetta nefnilega finnst mér vera hlutur sem við gleymum ótrúlega oft. Við erum ekki að passa upp á þá sem að raunverulega er að flýja ógeðslegt ástand vegna þess að þeir sem eru einmitt að kúa þau koma bara með. Ég veit. Og þeir gera bara nákvæmlega sömu hluti þarna og þeir voru að gera heima á sig vegna þess að það er enginn sem að stoppa þá af hverju að þið verið svo hræddir við að kalla rasistar.